Timote hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 5 cang 1 in cang 25 bung pumpi kan siar tlang pei. Zumtu dang pawl parih ṭuanvo. Upa pawl kha va kawk hlah. Na pa vekah ruat in nem tein forh hai aw. Mino deuh kha na unau ah ruat aw. Nunau upa deuh cu na nu bangtuk ah ruat awla nunau no deuh pawl cu thinlung thiang tein na farnu bangtuk ah ruat aw. Mahte lawng khua a sami nuhmei pawl kha upat aw. Sikhalsehla nuhmei nu in fate asilole tuu a nei ahcun a hmaisa bik ah cuih tuu le fa pawl cun an nu le an pa asilole an pi an pu pawl kha an daan ih a fial vekin kilkhawi hai sehla cawm ve hai seh. Ziangahtile cumi cu Pathian lungawitertu a si. Mahte lawng khua a sami nuhmei cu kilkhawitu zohman a neih lo ruangah Pathian lawng a rinsan ih a sun a zan in thla a cam ih bomnak a dil. Sikhalsehla tisa nomnak hrangih a taksa a hmangmi nuhmei cu a nung cing ih a thi a si. Nuhmei pawl cu zohman ih mawhthluk lomi an sinak dingah hi thuzirhnak pawl hi rak sim aw. Sikhalsehla mi pakhat cu a sungkhat, amah ih innsungsang hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ahcun a zumnak a dungton a si ih zum lotu hnak hman in a sual sawn a si. Ziang bangtuk nuhmei hman kum 60 tlun a si lo ahcun nuhmei cazin sungah telh hlah. Cuih tlunah cuih nuhmei cu voikhat lawng pasal a neimi siseh, hnaṭuan ṭhatnak ah hmin a neimi siseh, hnaṭuan ṭha timi ahcun a fate a kilkhawi thiamtu, mikhual zoh thiamtu, hnaṭuan nauta bik kekholh khal Khristian unau parah a ṭuan zuamtu, harsat mangbang an ton caan ah mi a bawmtu le thil ṭha tuah ah a tikcu le a thazaang a petu timi pawl hi an si pei. Sikhalsehla nuhmei no deuh pawl cu nuhmei cazin sungah rak telh hlah, ziangahtile pasal neih an duhsal tikah Khrih kha dung an tun ṭheu. Cuticun Khrih hnenih an thukammi an siatbal ih mawhthluk an tong. Culawng si loin innkhat hnu innkhat ah an vak ih a lakin an tikcu an cemter. Cu hnakin a sia sinsin cu an ṭong a tam, mi an relsia, mitinkim an tokhrok ih ṭong lo ding khal an ṭong. Curuangah kum no deuh nuhmei pawl cu pasal nei hai sehla fate tla nei in an inn kilkhawi hai seh ti ka duh. Cuti asile kan ral pawl in kanmah thangsiatnak caan ṭha an ngah lo ding. Ziangahtile nuhmei hrekkhat cu Satan thlun duh ah in tlansan zo. Sikhalsehla Khristian nunau in a innsang ah nuhmei a neih ahcun kawhhran phur ritter lo dingin amah in cawm seh. Cuticun cawmtu nei lo ih khua a sami nuhmei taktak pawl kha kawhhran in a zoh thei ding a si. Kawhhran hruaitu hnaṭuan ṭha a ṭuantu cu ṭuanman a let hnih in ngah tlak an si. Cuih hruaitu lakah thusimnak le thuzirhnak ih a zuam zet pawl cun ngah tlak an si cuang. Ziangahtile Ca Thianghlim in, "Fang a cil rerotu cawcang a hmur ṭem hlah," a ti ih, hnaṭuantu cun a ṭuanman ngah ding a si, ti a si. Thutheitu a mal bik pahnih tal an um lo ahcun kawhhran hruaitu mawh an puhnak cu ngai duh hlah. Sualnak a tuahtu pawl cu misenpi hmaiah kawk awla midang in an ṭih deuh ding. Pathian le Khrih Jesuh le a thianghlim vancungmi hmaika ah ka lo fial. Ziang na tuah khalle zohman thleidannak le duhdannak um lo tein hi thuzirhnak pawl hi rak thlun aw. Bawipa ih hnaṭuantu dingah zo par hmanah nawt saling in kutsuannak va tuah hlah. Midang tuahmi sualnak ah va tel hlah. Thianghlim tein um aw. Tidai lawnglawng in loin na pum na le na nat dang nuam deuh dingah sabitti mal tete in rak in aw. Mi hrekkhat an sualnak cu fiang tein a lang ih thuṭhennak ah an sualnak cu anmah ih hlanah a thleng hmaisa. Sikhalsehla midang sualnak cu nehhnupi lawngah a lang. Cubangtuk in hnaṭuan ṭha cu fiang tein a lang ih a lang hrih lomi khal thuhralta a theih lo. Ca Thianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.